Abasha amadola banaki izinja. Kwenzeka ntoni apha? Ungcaba! Uphi? Andimazi yo! Yo, izolani baba bantu! Yo! Yo! Ngxabane. Oh, nanku wonzakele. Ah, ikwangabo kwakhona xhego lam. Melwana Dingindawo angeke aphumle de abe undibulele. Woyisekele kwakhona. Khawujonge izinja. Asikwazi ubulala ikhaya. Kunini ndisithi ungxabana makafe? Ndiwa ndivuka. Ndifuna ubukhosi bakwazana emvula. Wena ngoku ufuna bubuyele emva? Unyana wam uVukuza. Ndifuna ibe nguye inkosi emva kwam. Eli xhego ndingakwazi ukulibulala. Lilo eliza kusho ubukhosi bam. Ndifuna lifile. Kwaye ukuba unyana kaZanemvula usaphila naye makafe. Khalimo Thembeka. He, Major khanjani isiselo. Ngantoni ufuna ingenamali? He, iyona nesasithembe yayisicela siphansi loo nto azone ndazenzayo bona xa kungekhoyo. Wenza ntoni phi? Na, ngithandana nobhuti Mthunzini phasi esangweni. Ngenxa intloko ngumeyija uyayifathela kulo nyaka uzayo. Uza kulahlwa kwesihlangu esidala. Uyaphupha Mthunzini. Utsho njalo? Khawundixelele nje mani ngonqala intloko abe mnye omaziyo. Owakwathembeka nje kwintombi ibenye. Kaloku bona bazixuba bezivanga. Hayi umeyija wam. Ungakumbi yena. Kubafazini akagqithwa lokho. Jonga ke mna ke. Kulo nyaka uzayo zawamkela umvuzo weetishala eSandcardbus. Ndiyakuthengela mane ntoni oyifunayo ngepocket money. I-pocket money. Masambe Major. Sekutheni ngoku isithando sentliziyo yam sincokola notshaba lwam nje? Oh, hayi suka. Major! Tshana, Kalo tshoba la. ufuna undithathela wena nje umsebenzi wotshaba lo. Oh, hayi suka. Belunjani uvi? Eyi, i-maths andifani kakuhle nayo. Undinike i-English ne-history, ndigodusile. Khawutsho ke. Ngaba inyani into yoba uzandilahla lo nyaka uzayo? Mna ndahle wena. Yabona elaa vezandlebe? Kum ivakala ingathi yinyani le nto. Wena Major, unqala intloko wasekholejini. Mna ke ndizabe ndijonga njengesidenge esinaleni kuba kaloku uzawundilahle njengesihlangu esidala. Njani kaloku ndizobe ndinyeka i-pocket money yakho. Ah, mntanomhle, silo esikhulu, jola inkomo. Kukho ungonwabi kubantu bakho. Bathetha ngezibhedlele noogqirha abamhlophe ekufuneka bezogonga abantwana babo. Nithi kutheni ngamagqirha ethu? Uphi uchitha impi? Inkintsela yegqirha eyayinyanga iqinisa impi yethu ngexesha lempi kaNgqayichibi? Uphi uCopa owayenyanga abantwana bakomkhulu? Iphi laa nkintsela yegqirha yakuTsolo eyayingoyiswa kukubhula itasiyana? Nkosi yam, mna Zamane. Ndiyasazi isizeka bani sale ngxwabangxwaba. Isizeka bani? Ngumntu ongenantlonipho yamasiko amaMpondomise. Hayi, hayi wena, asingabontu bonke. Ngamamfengu, oodabula noodlela phandle. Amatolo ke ukutsho. Abantwana babo kaloku bafunda kwaSomgxada. Ngabo ke abasusa le mbambano. Ingaba bafuna ntoni bethu? Umlungu aze kuphatha ubukhosi bethu maMpondomise? Nangunodanisa eqhuba imoto komlungu. Isizwe siyafa sibulawa sisifo sengqakaqha esimanga senkosi yenu engafuni oogqirha bokwenyani abafundileyo. Ewe, ndiyakuva Danisa. Mna eyam intsapho ndiyithumela eMthatha ngobusuku ukuba inyangwe. Kuya kufuneka sithumele ummeli wethu phaya kulaa ntlangano yeenkosi zakuba selugangeni. Dlangamandla, njengoko usoloko uyinkokheli yethu, kufanele simelwe nguwe kwaBhaca. Hayi, kulungile, ndiza kuya kuba bendisoko ndinqwenela ubona ixhego eli, Ngxabane. Ngxabane? Tyheni, uza kumfumana phi? Unokuba wabhubha kudala. Hayi, isinxiba-mxhaka somntwana omhle uza nemvula. Sathi ze ndizihambele. Awuyenza ke loo nto. Oh, usaphila? Wathi kukho into ebalulekileyo ekufuneka ndiyazile. Ngoku ke ndizahamba nale kwekwe kwaSomgxada, uMphuthumi, unyana lo kaDumakude. Mphuthumi, msilandini, anihli namaqala. Soze basohlule ngoku. Umeja soze bamenza nto tu. Sabonisa into endibhinqe ngayo laa nqala ntloko. Qhubeka umetha awubonini. Mthunzini akadlali wenze ezibonwayo. Soze ambethe tu umeja wam. Yima kancinci nje wena siza kumohlula. Ake bobonise Major. Ngenye imini sasizumfumana. Funa ukufundisa usifundo ngondithathele intombi yam laa nqala intloko. Buphi? Buphi ubukhosi bethu? Andithi sayingcwaba inkosi yethu uZanemvula ukuze ibe lilifa leli gqirha lingudinga indawo. Ungasinda njani kumhlaba wethu kwabamhlophe xa iinkosi zethu siziqwayita ukuze kwabelana ngazo ngala magqirha? Ngxabane, amaxesha ngamanye siphila kwelinye ilizwe ngoku. Abantwana bethu abasadlali intonga, basezikolweni badlala iqakamba. Obu bukhosi bakho abusekho ngoku. Asiyonyaniso leyo. Izinyanya zenduka zanemvula ziza kuvuka ebuthongweni bubuye ubukhosi bakhe. Ndiyithandile indlela odlale ngayo namhlanje. Kuwe yonke into endiyenzayo iyathandeka kuba uyandithanda. Khawundixelele inyani ke ngoku. Ndidlale njani namhlanje? Kanje. Andiqondanga uba ndidlale kamnandi olo hlobo. Hayi tyhini, uzawuthini umatron? Uzawuthi. It is very wonderful. The children are in love with each other. Hayi sakutsho wena tyhini. Oh. Kanene wena ngale holiday uzawubona amantombazana amahle. Unyanisile, amahle. Kodwa angagqwesi wena. Uyandithanda kodwa? Xa ndikujongile, ndibona umama wabantwana bam. Oh, Major. Akululanga ukuba inkosi Bhuza. Funeka ungabi nanceba. Ube nentliziyo elilitye. Ungathembi mntu ngaphandle kwesiqu sakho. Kukho abaza kwenzela amayelenqe. Babulale. Ungabavumeli ukuba basasaze ubuxoki njengesifo. Babulale. Bawo, kukho amahumuhumu ngoba umdala uza nemvula. Kuthiwa thina seba ubukhosi bakhe. Ubuxoki, ubuxoki. Vukuza nyana wam. Abo basasaza loo mahumuhumu kufuneka bafe. Ndim inkosi, uyindlalifa. Ucinga into yokuba bendikusela ntoni esikolweni? Akho mntu uzawuthetha intando yakhe apha azajika aphile. Lungavukutyho. Thembeka, ndichitha xesha ntoni? Ulolo uza kundulula. Ngcono intoni ngalo nqantloko? Hayi suka ndiyeka yintoni? Ube nekhefu elimnandi. Andikwazi ubungenwe yintoni wena ngalo nqantloko. Hayi khawundiyeke wethu yintoni? Hlukana noThembeka. Shumane ndini. Yintombi yomntu le. Akukho konwaba ngaphandle kwakho Zwelinzima. Mama, ngalo lonke ixesha ubomi busenyukela kwasomgxadi. Ndicinga ngani nalasheshe. Tyhini, khanive loo nto. Ngoku bendicinga uba ucinga ngezifundo zakho qha. Yize nyana ndikulungiselela izinto eziphambili. Ewe yhu. Hayi uzokuhamba kaloku mntanam yhu. Bawo, kukho inyewe endifuna ukuthetha nawe ngayo. Ndiphulaphule nyana. Ndigqibile ngokukufunda kwaye ndiyindoda. Qhuba nyana. Bendicinga ukuba mandithathe ngoku. Ungathi ungekasebenzi nokusebenza, usandugqiba ufunda, uza kulobola ngantoni? Bendicinga uba uzandincedisa. Awu, uthi ndingakufundisa ndigqibe, jike ndikulobolele futhi. Uthi uphilile nje apha engqondweni. Bawo, ndiyibonile intombi kwaye izathi ndiphunyuke. Intombi yaphi leyo? Intombi kaKhalipha. Uthembeka. Awu, uthe kanti uhlabe ukhangela. Ufuze mna, nyana. Ndiza kuhlanganisa ooyihlomncinci. Sandula ukuya kwaKhalipha. Isimemo sakho sindothusile ba. Ngokuhlwa nje kuzawufuneka uba silale kwaxhego ngxabano. Kuzawufuneka uba uyokulala ndingekayukufika mna. Ngokuba ungxabane uyaloyika olu daba. Ukhe wakrokra uba ulalanga. Soze aphinde athethe. Ingaba lungantoni olu daba bawo? Sukungxama Mphuthumi mfo wam. Kodwa xa siqala nje ukuthetha usirhoniso. Kodwa uvule iindlebe. Yona ndilosizi ngezinye mini wathatha abantwana bamamkanabo. Yinto mna le? Kukho ntoni ekhaya apha? Ngobani abumzi wamsebenzi wabo? Ngamasho ubani lazalisa umzi kaMpayipeli? Mamiya, ngobani aba? Thina. Ah, dala Senje ugeza nangoku odini umzamo. Ngani kaka Dabula? Molo Ngxabane. Theni molo Dabula. Kunjani kodwa? Asiphili lakho nto imbi. Ivuka njani nini? Hayi, sentle nakuthi. Hayi wena indlu yam ndilungiselele wena ukuba sichithe ubusuku kunye. Seyilele na le kwekwe. Selelele dla ngamandla. Ufike sengasaboni ngamehlo. Ndizamile noko ukumncokodisa. Ngephanyazo ndizive sendithetha ndedwa. Dlangamandla, kubalulekile gqitha ukukumema undindwendwele namhlanje. Ngokuhlwa nje ndiza kuxelela ngemfihlelo ngobukhosi bamaMpondomise. Udingindawo. Hayi ngodingindawo. Ngeyona nkosi yenene yamaMpondomise. Ikwekwana endayithatha ndayokuyizimelisa kwizizalwane zamaMpondomise. Unyana kaVanemvula. Anithoni ke sayapha sasidla kudla singobhovungana. Iyabetha inkomo kulo mzi. Iyasila. Yabinja seyimkile umzukulwana kaMajola. Kwemadoda, iphila nje. Hayi, asiyazi. Isuke yanyamelela yaziwa mntu le nja. Ifunani madala ukufa neyibulala. Xabane. Yisani lo mntwana osiyazi. Kufuneka bamsindise nakanjani. Ewe mntanam. Hethi! Hethi! Hanivume! Vumani! Vumani! Apho ingxaki yafika phakathi komsindithweni kamandi. Ukufa kusendlini. Vumani kamandi. Hanivume! Ndithi inja yongxaki okanye nengxaki le asiyinja bethuni kamandi. Vumani! Vumani! Ndithi kamandi bethuni. Akukho mntu omnye umzi kule nto. Le nto yenzeka phakathi kwekhapha madoda. Vumani! Vumani! Ukufa kusembizeni. Vumani! Vumani! Ukufa kusembizeni apha ekhapha bethuni kamandi. Vumani! Vumani! Ndibona indoda. Le ndoda ngumnina wenkosi. Ndidingindawo. Ndidingindawo. Ifikile ke ngoku loo mini. Unyana kaZanemvula makabuyele ekhaya. Inxeba elisenkabeni lipholile.